Ngai hte rau Photoshop hte e bau cha galaw ma wa ga. Shawng nnan anhte ni Control N dip nna, dai hku mu sai nga jang, ndai galu ai kaw gaw 5 tawn na, ndai height kaw gaw ndai hte wa tawn na, dai nga jang resolution ndai hte wa tawn na, dai ngu sai nga jang OK dip dat na. Ya na zawn Control 0 hte ndai view hpe gan kaba la na, ndai kaw sa na, ndai rectangle tool kaw e select wa jaw na, ndaram dang wa gang dat na. Dai hku di dat ai hte ndai bawk hkra wa ai. Ndai bawk hta e color kalang ta ndai hku lawm ai. Ndai color kaw gaw ndai hku, dai hku sha tawn na, dai ngu sai nga jang, ndai stroke kaw gaw anhte ni ndai chyang ai hpe wa lata na, wa lata jang, o de dai hku rai wa ai. Ndai stroke nkau na ndai wa kaw gaw, ndai gade ram tawn na nga gaw 1.5 hpawn na, dai ngu sai nga jang, hte ni enter dip dat na, dai jang ndai hku lu sai, dai hku lu sai nga jang, ndai hpe la wa na. Keyboard kaw na Control hte O hte dip dat na, ndai photo hpe wa la na. Wa la jang e dai, mai sau pa lahkawng, anhte mayat la da ai ndai, ya gaw ndai, dai hku jat wa sai. Ndai hpe Control A, select shang sai, ya na zawn select shang sai, dai jang Control C, copy la sai, ya ndai shara kaw e, Control V dip dat na, dai jang ndai hku wa lu sai. Ndai sumla hpe hpa n mye sai re majaw, Control T dip na, Control T dip jang ndai hku lu wa sai. Lu wa sai nga jang, ndai kaw e wa gang bang na re majaw, ndai hku sa na e, Alt hte Shift dip na e, ndai jut kaw na me ndai hku gang kaji ma wa. Ndai hku anhte wa sha ngut sai nga jang, enter dip na. Dan jang ndai sumla kaw e yu ga nga yang, ya na zawn wa rai sai dai, aru ara rai. Ndai guide langai mi la na. Ya, laika ka na re majaw, guide langai mi bai la na. Ndai text tool hpe, laika ka ndai text tool hpe select wa jaw na. Wa jaw ngut sai nga jang, anhte font lata na. Font gaw nang kaw e, Zawgyi 1 hte chye ka jang, Zawgyi 1 hte ka na. Ya anhte ndai laika hpe yu ga nga yang, ndai hku rai sai. Control A dip na e, ndai kaw e, anhte ni ndai hku font bai wa mai galai la ai. Ndai font ra nga yang, ndai hpe dip dat, dip dat sai yang, ndai hku galai mat sai. Galai mat sai yang, ndai font manu gaw, daram ra ai, daram ra ai, tinang bai wa mai galai la ai. Dai ngut sai yang, tinang dai move tool la lang na ai, wa mai hkawt ai, hkawt mayu yang, ndai hku space bar hte hkawt dat du. Dan yang dai hku rai sai. Laika langai bai ka na majaw, text tool bai la na. Ndai kaw e, myit na font hte a rai sai. Shawng na anhte ni ndai lawu de mung, laika ni naw ka ga mu wa na. Ndai guideline langai mi ga nga wa la na ai. Ya ndai hku ka ngut sai, ka ngut sai, ndai lawu kaw bai kalang bai ka na re majaw, guideline langai bai. Ndai move tool bai la na ai, ndai hku tsan taw hpe, ya na zawn, move tool she jang wa mai she la. Text tool bai wa la na ai, ndai hku n ra taw hpe, enter dip na jahkrat kau dat na. Dai ngut sai nga jang, guideline langai bai la na ai. Guideline na kaw la na ai, ndai move tool hpe bai wa tawn na, dai ngut sai nga jang, Ndai hku laika hpe rai wa shai yu na. Ndai kaw font naw kaba daw re majaw, text tool hpe sa la na, sa la na, Control A hpe dip na, font hpe sa kaji kaw na, 200 hpe tawn dat na, dan yang rai sai. Dan yang move tool hpe la na, guideline langai hpe wa la na, ndai kaw ndai hku wa da na, ya text tool hpe wa la na, ndai lu kaw bai ka na. Ram nang hkrat kau dat na. Dan yang ndai wa hpe aw, ndai wa font size naw kaji kaw na re majaw, text tool sa na, ndai wa kaw e sa di na, Control A dip na, ndai 14 nga yang ndai wa naw kaba daw ai, 12 hpe di dat na. Dai ngut sai jang, ndai ntsa kaw na, ndai dip dat na, move tool bai la na, tinang tawn da mayu shara kaw wa tawn na. Laika naw ka na, text tool bai wa la na, laika ka na re majaw, guideline langai mi naw shawng sa la na, ndai kaw ka na, ndai hku tawn dat na, tawn dat na, text tool bai wa la na, text tool la ngut sai nga jang, tinang gaw laika ka mayu shara kaw na me ka mu wa sa na. Ya ndai laika hpe font naw kaji na re majaw, Control A bai di na me e, font sa kaji dat na. Ndai wa gaw 10 ram tawn na. Rai sai. Dai hku tawn ngut sai jang move tool. Ndai kaw na, ndai bai wa dip dip. Laika dip ngut shagu, laika galaw ngut shagu dai di na. Dai di ngut sai jang move tool hpe sa la na. Tinang tawn mayu ai shara kaw bai wa tawn na. Ya gaw guideline ni la kau ma sai. Ya gaw ndai kaw e line bai ka na, pen tool de line bai ka na. Hku rai sai nga jang, ya ndai nga ai, ndai pen tool kaw sa na, ndai pen tool hpe ya na zawn select wa la na, select la ngut sai, ndai ni pen tool hpe lang na re majaw, ndai jut kaw e sa na, dai wa kaw e kalang mi dip dat na. Dip dat jang ya na zawn layer hkrat wa sai, dai hku layer langai mi hkrat wa sai nga jang, anhte ni ya ndai yu ga nga yang, ndai mying nga kaw e, anhte ni guideline kalang bai na wa la da na, guideline hte na yang mu mat ai. Ndai hku langai mi tawn da na. Rai sai nga jang, anhte ni ya pen tool hpe ya na zawn select wa jaw dat sa na, layer ni mung shaka la sai re majaw, anhte ni kalang da. Ndai kaw e mai she ma sai, pen tool lang jang, rai jang, left click hpe kalang mi dip jang, ya na zawn mu daw hte maren, dai point langai mi lu wa ai. Dai hku lu sai nga jang, anhte ni ndai tinang tawn mayu shara kaw e, ndaram nga jang, ndaram wa kaw e wa dip dat na, dip dat jang, ndai hku hkrat wa sai. Ndai hku hkrat wa sai nga jang, anhte ni shi gaw ndai fill hte color wa bung di n galaw ai, anhte ni shi makau na ndai stroke nga hte she bung di galaw re majaw, stroke kaw sa na ai, anhte ra ai ndai achang nga jang, achang hpe dip dat na, ndai kaw gaw 1.5 sa tawn na, 1.5 dip na, dai ngut sai nga jang, ndai kaw gaw ndai la na re majaw, dai hku wa, dai n ra ai ndai wa nga jang, ndai hku wa di na, dai hku di ngut sai nga jang, anhte ni enter dip dat na. Pen tool hpe ya na zawn, ndai hku di ngut shagu matsing da ra ai gaw, ya ndai shape 1 nga color stroke bang dat dat hte ndai hku shape 1 byin mat sai. Shape 1 byin mat sai, right click dip na, right click dip na, anhte ni ndai ayan na wa dip ya ra ai, ndai pen tool hte ya na zawn line she ngut sai jang, dai kaw e, ayan na right click dip na wa dip ya ra ai. Ya anhte langai bai, ndai wa bai, ndai de bai gang yu dat na. Gang yu na ndai hku tawn na ai. Kalang bai anhte ni gaw, ndai new layer bai shaka na. New layer shaka jang, ndai kaw e layer nga du sai. Layer du sai nga jang, pen tool bai, Lang bai la na, la na ai. Right click dit na ai, myit na wa sun ai hte maren, ndai bai wa dik ya na. Ndai hku rai sa. Rai sa yang guideline bai la u sa na. Ya gaw anhte na bawng ja design ngut masai hku rai dai. Chyeju kaba sai.